Alberto Manguel, Okumanın Tarihi. Yapı Kredi Yayınları. Belleğin Kitabı. Tunus'ta bulunan Kartaca kalıntılarının üstünde duruyorum. Taşlar Romalılardan kalma. Kentin M.Ö. 146'da Scipio Aemilianus tarafından yok edilmesinden Kartaca İmparatorluğu'nun Afrika olarak yeniden adlandırılarak bir Roma vilayeti oluşundan sonra yapılan duvarların kalıntıları bunlar. Aziz Agustinus Milano'ya gitmeden önce burada retorik dersleri verilmiş. 30'lu yaşlarının sonunda Akdeniz'i bir kez daha geçip bugün Cezayir olarak bilinen Hippo'ya yerleşmiş ve milattan sonra 430 yılında Vandallar kenti kuşatmaya aldığı sırada da orada ölmüş. Yanımda İtirafların ders kitabı baskısını getirdim. Latince öğretmenimin diğerlerine üstün tuttuğu Roma klasikleri serisinden turuncu kapaklı ince bir kitap. Elimde kitapta orada dururken Anglo-Sakson okurların Petrarch olarak andıkları Rönesans'ın en usta ozanı Francesco Petrarca ile aramda bir yakınlık duyuyorum. O da hep yanında taşıdığı Agustinus'un İtiraflarının cep kitabı baskısını okurken Agustinus'un kendi ile doğrudan konuştuğu duygusunu öyle yoğun yaşamış ki Aziz'le aralarında geçen 3 hayali diyalog yazmış. Bu diyaloglar ölümünden sonra Secretum Meum adı altında yayımlanmışlar. Benim Roma serisindeki sayfa boşluklarına kurşun kalemle düşünmüş notlarım Petrarca'nın notlarının üstüne gelince sanki o hayali diyaloğu sürdürüyor. Agustinus'un sesinde sır paylaşmaya yatkın, rahat bir yakınlığın sezildiği bir gerçek. Kitabı açınca kenarlardaki notlar bana Buenos Aires Ulusal Koleji'nin geniş sınıflarını ve Kartaca'nın kum rengine boyanmış duvarlarını anımsatıyor. Kendimi Agustinus'un sözlerini okuyan öğretmenimin sesini ve siyasal sorumluluklar ya da metafizik gerçek hakkındaki ukala tartışmalarımızı 14 mü, 16 mı, 17 miydik anımsarken buluyorum. Kitap uzaklarda kalan yeni yetmeliğimizin artık hayatta olmayan öğretmenimin bize beğeni ile aktardığı Petrarca'nın Agustinus okumalarının, Agustinus ve sınıflarının yok edilen Kartaca üstüne kurulan ve bir kez daha yok edilecek olan Kartaca'nın anılarını taşıyor. Bu kalıntıların tozları kitaptan çok daha eski ama kitabın da içinde. Agustinus gözlemledi ve hatırladıklarını yazdı. Elimde tuttuğum kitap 2 kez anımsıyor. Aziz Agustinus'u son derece dikkatli bir izleyici yapan, belki de bastırmak için büyük bir çaba gösterdiği tenselliğiydi. Yaşamının son bölümünü aklını başka düşüncelere kaydıran buluşlarla geçirmişti ve bir çelişki yaşıyordu. Bir yandan duyularının ona öğrettikleri karşısında şaşırıyor, diğer yandan da Tanrı'ya tensel zevklerin dürtülerini kendisinden uzak tutması için yalvarıyordu. Ambrosius'un sessiz okumalarını fark edebilmişti. Çünkü gözlerinin merakına boyun eğmişti. Bahçedeki sesleri duymuştu. Çünkü görülmez kuşların şarkıları ile çimenin kokusu onu çekmişti. Agustinus'u şaşırtan yalnızca sessiz okuyabilme olasılığı değildi. Eski bir okul arkadaşı hakkında yazarken adamın bir kere okuyup ezberlediği metinleri yeniden sunabilmesine ve kurgulayabilmesine imkan veren sıra dışı belleği konusuna değinmişti. Agustinus'a bakılırsa bu arkadaşı Vergilius'un baştan sona bütün kitaplarını hızla ve ezberden okuyabiliyordu. Her bir dizeden bir öncekine geçmesini istediğimizde bunu da yapabiliyordu. Vergilius'u tersinden de okuyabileceğine inanıyorduk. Hatta Cicero'nun düz yazı konuşma metinlerinden ezberlediklerini isteyince onları da söyleyebiliyordu. İster sessiz, ister sesli okusun, bu adam Agustinus'un alıntı yapmayı sevdiği Cicero'nun deyimiyle metni belleğin bal mumu tabletleri üzerine geçirebiliyor. Gerektiğinde de onu bir kitabın sayfalarını karıştırıyormuşçasına hatırlayıp seslendirebiliyordu.
Böyle bir okur bir metni hafızasında canlandırdığında ve bir zamanlar elinde tuttuğu bir kitabı aklına getirdiğinde onun aracılığı ile o ve başkalarının okuyabileceği bir kitabın kendisi olabiliyordu. 1658 yılında Port Royal Manastırı'nda Cisterse keşişlerinin titiz gözetiminde eğitimini sürdüren 18 yaşındaki Jean Rajin, rastlantı sonucu eski bir Yunan öyküsü buldu. Theogonis ve Karakles'in aşkı. Bu öyküde yer alan trajik aşk düşüncesi sonraları yazacağı Andromak ve Brennis'e yansımış olabilir. Kitabı manastırı çevreleyen ormana götürdü ve büyük bir iştahla okumaya başlıyordu ki zangoç gelip kitabı elinden alıp ateşe attı. Kısa bir süre sonra Rajin yine fark edilerek ateşe atılmaya mahkum ikinci bir kopya edindi. Bu onu üçüncü bir kopya satın almaya yöneltti ve öyküyü baştan sona ezberledi. Sonra da cildi artık bunu da diğerleri gibi yakabilirsin diyerek kızgın zangoca eliyle teslim etti. Okurun metnin sözcüklerini yalnızca dikkatle inceleyerek okumayıp aynı zamanda kendisinin bir parçası haline getirerek okuması her zaman bir nimet olarak kabul görmemiştir. 23 yüzyıl önce Atina kentinin duvarlarının hemen dışındaki nehrin kıyısındaki ulu bir çınarın gölgesinde isminden başka hakkında pek bir şey bilmediğimiz Paedrus isimli genç bir adam tutkuyla hayranı olduğu Likias'ın bir konuşmasını Sokrates'e aktarır. Bir aşığın görevleri üstüne yapılmış bu konuşmayı birkaç kez dinlemiş, sonunda da onun defalarca okuyup ezberleyeceği yazılı bir kopyasını edinmiştir. Çoğu okur gibi bu buluşunu başkaları ile paylaşmak istediğinden Sokrates'in kendini dinlemesini ister. Paedrus'un konuşma metnini pelerinin altında sakladığını tahmin eden Sokrates, Likias'ın kendisi buradayken konuşma çalışmalarının için deneme tahtası olamam deyiverir. Bu eski diyalog aşkın doğası ile ilgilidir. Ama sohbet keyifli bir biçimde koyulaştıkça konu yazı konusuna yönelir. Sokrates'in Paedrus'a anlattığına göre zarların, damanın, sayıların, geometrinin, astronominin ve yazının yaratıcısı olan Mısır tanrısı Tot, Firavun'u ziyaret edip bu buluşlarını insanlara aktarmasını önermiş. Yazıya gelene dek Tanrı'nın diğer armağanlarının iyi ve kötü yanlarını tartışa ilerlemişler. Burada demiş Tot, insanların belleklerini iyileştirici bir öğrenme dalı var. Buluşum hem akıl hem de bellek için gerçek bir ilaç. Ama Firavun etkilenmemiş. Bunu öğrenirlerse karşılığını vermiş, ruhlarına unutkanlık yerleşir. Belleklerini kullanamaz olurlar. Çünkü yazılı olana güveneceklerdir. İçlerinde olanı ortaya çıkaramayacak, dışta olan işaretlere bakacaklar. Keşfettiği şey hafıza için bir çare değil, bir hatırlatıcı. Kullara sunduğun gerçek akıl değil, onun yalnızca görüntüsü. Çünkü onlara gerçekten öğretmeden birçok şey anlatmakla onları çok şey bilir gibi yapacaksın. Ama çoğu pek bir şey bilmeyecek. Bilge olmak yerine sahtekar ve ukala olanlar gibi başkalarına yük olacaklar. Sokrates bir okurun yazılı sözcüklerin onun zaten bildiği şeyleri anımsatmaktan fazla bir şey yapabileceğine inanabilmesi için çok akılsız olması gerektiğini söylemiş Paedrus'a. Yaşlı adamın konuyu ortaya koyma biçimi Paedrus'u ikna etmiş. Sokrates devam etmiş. Biliyor musun Paedrus? Yazının en ilginç yanı bu ve bu anlamda da resim yapmaya çok benziyor. Ressamın yapıtı önümüzde gerçeğin kendisi gibi durur. Ama ona soru yöneltseniz o soylu sessizliklerini bozamayacaklardır. Yazılı sözcükler içinde bu böyle. Akıllılarmış gibi seninle konuşurlar. Ama anlattıkları konusunda daha fazla bir şeyler öğrenmek için soru yöneltirsen söylediklerini sonsuza değin yineleyip dururlar. Sokrates için okunan metin işaretle anlamın inanılmaz bir kesinlikle örtüştüğü sözcüklerden başka bir şey değildi.
Yorum, dinsel yorum, açıklama, not, çağrışım, yadsıma, simgesel ya da alegorik duyular metin değil, okur kaynaklıydı. Metin resim gibi Atina'nın mehtabı diyordu yalnızca. Ona fil dişi bir yüz, koyu ve derin bir gökyüzü, Sokrates'in bir zamanlar yürüdüğü kalıntıların görüntüsünü ekleyense okurdu. 1250 yılına doğru Amiens Katedrali'nin şansölyesi Richard de Fournival, Bestiaria de Amor adlı yapıt için yazdığı ön sözde Sokrates'in bu savına karşı çıktı. İnsanların bilgi isteklerinin çok ama ömürlerinin kısa olması nedeniyle dağarcıklarını başkaları tarafından toplanmış bilgi ile zenginleştirmek, başkalarına dayanmak zorunda olduklarını savunuyordu. Tanrı da bu amaca yönelik olarak insana bellek vermişti ve biz ona görme ile işitme duyularımızla ulaşıyorduk. De Fournival, Sokrates'in savını geliştirdi. Görmeye giden yol diyordu. Resimden, işitmeye giden yol sözcüklerden geçer. İşin değerli yanı bir görüntüyü ya da metni değişiklik ya da sapma yapılmadan yansıtmakta değildi. Başka bir dönemde ya da başka gökler altında görülen ve resimlere ya da sözcüklere dökülenleri okurun kendi zamanında ve mekanında yeniden yaratabilmesindeydi. İnsan bir öyküyü, örneğin Troya'ya ait bir şeyi resimlenmiş olarak gördüğünde geçmişin soylu eylemlerini gözünün önüne getirebiliyor. Bir metni duymak da buna benziyor. Çünkü insan öyküyü dinlerken olayları o an oluyormuş gibi canlandırabilmekte. Sen okuduğunda ben fiziksel anlamda orada olmayabilirim ama metin resimleri ve sözleri aracılığıyla beni belleğine taşır. Fournival'e göre okumak bugünü zenginleştiriyor ve geçmişi bugün yapıyordu. Bellek de bu özellikleri geleceğe taşıyordu. De Fournival için anıları saklayan ve geleceğe taşıyan okur değil, kitaptı. Sokrates'in zamanında yazılı metin olağan bir araç değildi. Milattan önce 5. yüzyıl Atina'sında hatırı sayılır miktarda kitap bulunmasına ve kitap ticareti gelişmeye başlamış olmasına karşın okumanın kişiye özel bir eylem olarak yaygınlaşması için bir yüzyıl daha geçmesi, Aristo'nun zamanının gelmesi gerekecekti. Aristo, kendi kullanımı için el yazmaları koleksiyonu oluşturacak ilk okurlardan biriydi. Konuşma, kişilerin öğrenme ve öğrendiklerini iletme yöntemiydi. Ve Sokrates, aralarında Musa, Buda ve Hazreti İsa'nın da bulunduğu dil ustaları silsilesine aitti. İsa'nın yalnızca bir kez kumun üstüne sözcükler yazdığı ve sonra da sildiği söylenir. Sokrates için kitaplar bellek ve bilgi desteği olan araçlardı ve bilgilerin onlara gereksinimi yoktu. Birkaç yüzyıl sonra onun izinden gidenlerden Platon ve Zenon kitapları aşağılayan görüşlerini kaleme aldılar ve böylece onun anılarını taşıyan bellekleri de geleceğin okurları için korunmuş oldu. De Fournival'in gününde kitaplar öğrenciler tarafından belleklere destek olarak kullanılırdı. Sınıflarda önlerine açılır ve ortaklaşa yararlanılırdı. Ben de okulda benzer biçimde çalıştım. Öğretmen ders anlatırken kitabı önümde tutar, sonradan ezberleyeceğim ana bölümleri işaretlerdim. Sanırım Sokrates'in izinden giden bazı öğretmenlerimiz kitap açmamızı istemezdi. Ne var ki Buenos Aires Lisesi'ndeki öğrenci arkadaşlarımla Fournival'in zamanında ders yaparken resmedilmiş öğrenciler arasında tuhaf bir fark vardı. Kitaplarımıza yeterince cesursak, mürekkepli kalemle, biraz ödleksek kurşun kalemle işaretler koyar, boşluklara öğretmenin söylediklerini hatırlatacak notlar düşerdik. 13. yüzyılı gösteren resimlerde öğrencilerin elinde hiçbir yazı malzemesi görülmüyor. Hepsi kodekslerin önünde kah oturuyorlar, kah ayakta duruyorlar ve yazmak yerine bir paragrafın yerini, harflerin konumunu, önemli noktaların sırasını ezberliyorlar. Bir sınav için düşünülmüş notları
altı çizilmiş bölümleri çalışan ve çoğunu gerekirse kitapta var gücüyle sınav ertesine unutan ben ve benim çağdaşlarımın aksine, de Furnivall'ın öğrencilerinin çoğu kafalarında bulunan kitaplığa güvenmekteydi. Erken yaşlardan başlayarak öğretilen özel hafıza tekniği sayesinde onlar da aradıkları dizeye ya da bölüme benim mikroçipten veya kağıttan oluşmuş bir araştırma kütüphanesinde ulaşabileceğim hızla ulaşabiliyorlardı. Hatta bir metni ezberlemenin fiziksel yararları olduğuna da inanıyorlardı. Bu konuda hafızalarında metinler bulunan kişilerin zararlı sıvıları sadece nefes alırken bile dışarı atabildikleri halde hayatında hiçbir dizeyi ezberlemedikleri için kitaplara başvurmak zorunda olan kişilerin aşırı terlemelerle atmak için bazen çok büyük acılar çektiklerini savunan 2. yüzyılda yaşamış Romalı doktor Antillus'u otorite olarak anmaktaydılar. Ben zor bulunur bir bilgi için İskenderiye'den daha büyük kütüphaneleri tarama becerisine sahip bilgisayar hizmetlerine güveniyorum ve kelime işlemcim her tür kitaba ulaşabiliyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Project Gutenberg gibi girişimler Shakespeare'in bütün yapıtlarından CIA Dünya Raporu ve Roget's Thesaurus'a kadar birçok şeyi disklere yükleyebiliyor. İngiltere'de Oxford Text Archive önemli Yunan ve Romalı yazarların elektronik kayıtlarının yanında başka farklı dillerdeki klasikleri de sunuyor. Orta çağdaki bilim adamları ise okudukları sayfaları yaşayan ruhlarmışçasına çağırabilen kendi kitap hafızalarına güvenirlerdi. Akinolu Thomas, de Furnivall'ın çağdaşıydı. Cicero'nun konuşmacının belleğini geliştirmesi gerektiği düsturunu izleyen Akinolu, okurlar için bir dizi bellek kuralı oluşturdu. Anımsanması istenen belirli bir sıraya dizmek, onlar hakkında bir duygu geliştirmek, gözünün önüne gelmesini kolaylaştırmak için onlarda alışılmamış benzerlikler bulmak, sık sık yinelemek. Rönesans bilginleri Akinolu'nun modelini daha da geliştirerek akılda mimari modeller, saraylar, tiyatrolar, kentler, cennet ve cehennemin katları kurmayı ve bilgileri buralara yerleştirmeyi önerdiler. Bu modeller akılda uzun sürede yapılan ve kullanımla sağlamlaşan, yüzyıllar boyunca da etkilerini kanıtlayabilmiş son derece karmaşık yapılardı. Ben bugün okurken aldığım notları bilgisayarımın benim adıma sakladığı belleğinde tutuyorum. Ben de bir alıntıyı ya da ismi bulmak için hafıza sarayının odalarında gezinen bir Rönesans bilgini misali ekranın ardında vızıldamakta olan elektronik labirente körlemesine dalıyorum. Onun hafızasının yardımıyla anımsamak istediğimi şanlı atalarımdan daha kesin bir biçimde, eğer kesinlik önemliyse ve daha çok sayıda eğer nicelik değerliyse anımsayabiliyorum. Ama notlar arasında bir sıralama yapmak ve sonuçlar çıkarmak bana kalıyor. Ayrıca hafızada saklanan bir metni yitirmek kaygısıyla çalışıyorum. Atalarım bu korkuyu yaşlanma ile bağlantılı olarak duyarlarmış ama bu benim için hep var. Elektrik kesintisi, yanlış basılan bir tuş, bir virüs, bozuk bir disket benim belleğimden bir şeyleri sonsuza dek silip yok edebilir. De Furnivall'in Bestiaria'yı tamamlamasından yaklaşık bir 100 yıl sonra yoğun okumaları kolaylaştırmak için Akinolu'nun bellek geliştirme yöntemlerini iyice öğrenmiş olan Petrarca, Secretum Meum'da okuma ve bellek konusunda sevgili ustası Agistinus ile konuşur gibi yapar. Petrarca'nın gençliği de onunki gibi fırtınalı geçmiştir. Dante'nin dostu olan babası bu ünlü ozan gibi Floransa'dan sürgün edilmiş ve Petrarca doğunca ailesini Papa 5. Clemens'in sarayına taşımıştır. Petrarca, Bologna ve Montpellier üniversitelerinde okumuş, babasının ölümünün ardından 22 yaşında genç ve varlıklı bir adam olarak Avignon'a yerleşmiştir. Ne var ki ne sağlığı ne de zenginliği kalıcıdır.
Birkaç yılı süren hovarda yaşamdan sonra babasının parasını tükettiğini gören Petrarca, kiliseye girmek zorunda kalır. Cicero ve Agustinus'un kitapları ile tanışması genç papazda edebiyata karşı merak uyandırır. Yaşamının geri kalan bölümünde deliler gibi okur. 30'lu yaşlarının ortalarında yazı işini ciddiye almaya başlar ve antik yazarlara olan borcunu De Viris Illustribus, ünlü kişiler üzerine adlı kitabında ve Afrika adlı şiirinde teslim eder. Bu yapıtlar ona Senato ve Romalılar adına verilen ve defne dalları ile süslü bir taç getirir. Daha sonra bu tacı St. Peter Kilisesi'nin mihrabına koyacaktır. Resimlerinde karşımıza kara kuru, asabi suratlı, koca bir burnu ve kıpır kıpır gözleri olan bir adam olarak çıkar. Yaşın bu adamın huzursuzluğunu gideremediğini düşünürüz. Secretum Meum'da vaftiz adı Francesco olan Petrarca ile Agustinus bir bahçede oturmuş konuşmaktadırlar. Gerçeğin hanımefendisi gözünü kırpmaksızın onları izlemektedir. Francesco kentin anlamsız huyunun onu yorduğunu itiraf eder. Agustinus, Francesco'nun yaşamının Ozan'ın kütüphanesindekiler gibi bir kitap olduğunu, Francesco'nun henüz okumayı bilmediğini, bunun da ona çıldırtıcı kalabalıklar konusunda yazılmış birkaç kitabı çağrıştırdığını belirtir. Aralarında Agustinus'a ait bir kitap da vardır. Bunların sana yararı olmuyor mu diye sorar. Evet der Francesco. Okurken çok yararlıdır ama kitap elimden çıkar çıkmaz ona ait duygularım da yok oluyor. Agustinus artık bu tür okuma son derece yaygınlaştı. Okuma yazma bilenlerden oluşmuş öyle bir kalabalık var ki ama doğru yerlerde not tutarsan okumalarının meyvelerini de kolayca alırsın. Francesco, ne tür notlardan söz ediyorsunuz? Agustinus, ne zaman bir kitap okur da ruhunu allak bullak eden ya da sana mutluluk veren güzel sözlerle karşılaşırsan aklının gücüne güvenme. Onları ezberlemeye çalış. Onlar üstünde düşünmeye çalışarak onlarla yakınlık kur. Böylece bir rahatsızlık hissettiğinde ilacı adeta aklına yazılıymış gibi elinin altında olacaktır. Sana yararlı olabilirmiş gibi gelen bölümlere rastladığında uçup gitmemeleri için sağlam bir işaret koy. Petrarca'nın hayalinde Agustinus'un dile getirdiği öneri yeni bir tür okumayı akla getiriyor. Düşüncelere payanda olarak kitabı kullanmayan, bir bilgenin otoritesine güvenircesine kitaba güvenmeyen ama ondan fikir alan, bellekte kenarı kıvrılmış başka bir metin ile bağlantısını kuran ve tümünü kendi yorumuyla bağlayan bir okuma biçimi. Aslında yazarı okur olan yeni bir metnin üretimi. Petrarca, De Viris Illustribus'un ön sözünde bu kitabın okura dağılmış ve az bulunur metinler için bir tür yapay bellek görevi göreceğini söylüyor. Onları toplamaktan da öte dizin ve yöntem sağladığını da ekliyor. 14. yüzyıldaki okurları için Petrarca'nın bu yaklaşımı şaşırtıcıydı. Metnin yetkisi varoluşu ile belirlenmişti ve okur izleyici konumundaydı. Birkaç yüzyıl sonra Petrarca'nın öznel ve yeniden yaratıcı, yorumlayıcı ve karşılaştırmacı okuma biçimi Avrupa genelinde yaygın bir öğrenme yöntemi olarak benimsenecekti. Petrarca bu yönteme tanrısal hakikat olarak adlandırdığının ışığında ulaşıyordu. Bu bir tür okurun sayfanın baştan çıkarıcı uyarılarına rağmen seçmek ve yorumlamak için sahip olması gereken bir sağduyu, doğuştan var olan bir yetenekti. Bir metni değerlendirirken yazarın amacı bilinse bile metni değerlendirmede özel bir değere sahip değildi. Petrarca'ya göre bu daha önce okunanlarla kurulan karşılaştırmalar aracılığıyla yapılmalı, belleğimizde tuttuğumuz okumaların içine yazarın sayfaya aktardığı bellek de karışmalı. Bu dinamik alışveriş, bu ayırma ve birleştirme sırasında okur doğrunun vicdanınca,
başka bir deyişle sağduyusuyla belirlenecek etik sınırlarını aşmalıydı. Petrarka birçok mektubundan birinde okumak diyor, tanrısal ışık onu aydınlatmadığı ve neyi arayıp neden kaçınması gerektiğini ona göstermediği takdirde tehlikeden uzak kalamaz. Petrarka'nın imgelemini sürdürecek olursak, bu ışık hepimizi hem farklı biçimde hem de değişik zamanlarda aydınlatıyor. Biz hiç aynı kitaba ya da aynı sayfaya dönmeyiz. Çünkü değişen ışıkta hem biz hem de kitapta değişir ve hafızalarımız güçlü ve zayıf, sonra tekrar güçlü olur ve neyi öğrenip neyi unuttuğumuzu ya da neyi anımsadığımızı tam olarak bilemeyiz. Kesin olan tek şey, geçmişten sesler bulup çıkaran, onları saklayan ve onları cesurca ve beklenmedik şekillerde kullanma olasılığımızın bulunduğu, geleceğe taşıyabilen okuma eyleminin varlığıdır. 10 ya da 11 yaşımdayken Buenos Aires'teki öğretmenlerimden biri bana geceleri Almanca ve Avrupa tarihi konularında ders verirdi. Almanca telaffuzumu iyileştirmek için Heine, Goethe ve Schiller'den şiir ezberlememi isterdi. Gustav Schwab'ın Bir Atlının Donmuş Konstanze Gölü'nü 4 nala geçip ne yaptığının bilincine varınca da korkusundan kıyıda can vermesini anlatan Der Ritter und der Bodensee adlı baladını da. Şiirleri öğrenmek hoşuma gitti ama ne işe yarayacaklarını pek kavrayamadım. Öğretmenim, okuyacak kitap bulamadığım günlerde sana arkadaşlık edeceklerdir dedi. Sonra da Sachsenhausen'de katledilen babasının çoğu klasiği ezberden bilen bir bilgin olduğunu, Temerküz kampında kaldığı süre içinde kendini diğer mahkumlara okunacak bir kitaplık olarak sunduğunu anlattı. Yaşlı adamı o karanlık, umutsuz, kurtuluşu olmayan yerde bir Virgilius ya da Euripides istendiğinde belleğinden istenilen sayfayı açarak kitapları olmayan dinleyicilerine eski sözleri seslendirirken düşledim. Yıllar sonra onun Bradbury'nin Fahrenheit 451 adlı yapıtının gezgin kitap kurtarıcılarından biri olarak ölümsüzleştirildiğini fark edecektim. Okunan ve anımsanan bir metin, onun özgürlüğüne kavuşturan yeniden okumada, seneler önce ezberlediğim şiirdeki donmuş göle benziyor. Kara kadar sağlam ve okurun geçişine dayanıklı, aynı zamanda da akıldaki varlığı suya yazılmış harfler kadar uçucu ve güvenilmez.